kumakhala uzindikira ngati Mr. Tipoti amene amagula matayala a DSI ku Lanka Trading. Tikutito Lanka Trading, thayala loti likaponda msomali kapena magalasi siliboka konse ayi. Siyani kukhala ngati Mr. Spindlo ongogula matayala aliwonse okuti akaponda msomali iwo amagwira kumutu. Ogo thayala langa. Lanka Trading akupezeka pafupi ndi pa Zeka kulimbe, aliso kumchalo, Ngago, Ntaja, Nkando, Luchenza, Limbuli komanso Salima. Mukafuna kuziwa zambiri chayani foni pa 0992 300 Lanka Trading, kuchimake kwa matayala olimba mapeto.